Madam Wagwan ki pe dir sa, we, e zot, zordi mo pe vann enn bann prodwi extraordiner sorti direkteman depi Lezetazini. Se enn per linet extraordiner. Non, pa la, non, zot la. Ayla, bon, kone sa pou dir mwa, linet la enn tipe klodios, kouma zot pa pe tro konpran. Mwa, sa linet la, pa get so bataz, napa get zozo par so plimaz. Sa linet la, se enn linet X-ray ki bann dokter ti servi lontan pou examinn enn pasian san mem fer loperasion. Mwa, zot nek, mwa, li enn kout kit la, oh. Ayo, atann, mo dezaktiv li parski mo pe trouv seki ena dan mo telefonn. Telman li bon. Mo ti pre pou trouv zot tou lot kote. Telman sa linet la powerful, so bann X-ray. Mo explik zot aster ki li fer. Anfet, sa linet la, ena plizier ti bouton. Ou apiye enn kou, li fer X-ray kouma dir lor ou lapo. Ou apiye enn deziem kou, li al apre ou lapo. Fer enn deziem kou, li al ziska ou lezo. Apiye enn deziem kou, li rant dan ou lezo. Telman X-ray la for, mo pe dir ou. Extraordiner sa. Alor, mwa ki fer mo pe vann sa prodwi la isi, mo resi gagn sa, kouma dir enn ti pri, kouma dir, touzour mo pe trase, mo resi gagn sa prodwi la. Mo amenn li dan Moris parski se enn mari bon prodwi pou nou. Dizon nou ki al lamer, parski biento lete la, biento nou pou rekoumans al lamer, pou rekoumans al naze, kouma dir dan saler, griye obor de laplaz, tousa. Hey, selman trwa kar ditan dan lamer, kapri, ou gagn pike ar ou sin, morso barbara, bann dimoun ki bien malsans mem, bien sey mem, nou gagn pike ar laflabou. Me ar sa linet la, nou gagn apiye, koumsa nou gete dan delo, gete, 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 enn sel kou nou fini kone ki ena, ki pena. Nou kone kot pou met nou lipie, kot pa pou met nou lipie. E pa interesan sa? Aster, li pa itiliz zis pou sa li. Non, mo kapav servi li, mo vann li avek ankor plis dimoun, dizon laeropor. Laeropor, bann la pe amenn bann bel, bel masinn, pe kout ser, bel, bel masinn pou gete ki ena dan valiz. Li kapav apiye koumsa, gete, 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 ayo, mo ralim li ankor. Mo met laba. Oh, parski mo trouv tou la, mwa. Nek pez ti bouton koumsa, to gete, get dan valiz, get dan valiz. Pa bizin lisien, pa bizin nanye, fini gete tou seki ena dan valiz. Hein, mari interesan sa ankor, pa vann tro ser, to al dedan, anfin, mo fer ti pri, ti pri, kom dabitid. Apre sa, la, bann madam, kouma dir, gagn lager avek zot vwazinn, selman pe sorti enn bon loder kari, fer enn bon parfin, mo pe dir loder, enn bon parfin kari. Pa pe kapav demann reset parski gagn lager. Be fasil sa. Apiy ti bouton, to gete, gete, gete. Kapav konn reset la par ker parski to pe trouve ki madam la pe fer, ki pe fer, ki pe fer, ki pe fer, ki pe fer. Hein, to fer li twa, to kapav fer li pli bien, pli bien. To trouve? To servi pou tou zafer sa, zis pou tou. Aster la, pa zis kouma dir pou nou, me mem pou nou bann zanimo, tousala, dizon, mo kone pa mo lisien ena lever. Nek gete tik mo gete, mo kapav kone ki groser lever, ki kalite medsinn lever mo bizin amene, koumsa la li fasilit nou lavi. Fer mwa kone, mo fer twa gagn ti diskont lor sa linet la. Savedir, normalman, li 2000 roupi a de bat sa. Me kouma dir si pran li an gro, mo kapav fer enn 150 roupi. Mwa, kouma dir pou 10 per, to pe konpran? Enn 20 linet par la, 150. Ok? E fer mwa kone, fer mwa kone, fami. Me sinon, mo swet zot enn bonn zourne, we. Pas enn bonn zourne, fami. Ale, bye. Pran bann linet la avek mwa, me touzour dan lape, lamour, lazwa, wagwan, man. Ale zot, ciao.